Makita iti ala ti CCTV ti maysa a lalaki a magmagna iti sangwanan ti panganan idinta adda pinidot na ken dagos na nga inbato iti tao nga adda iti sangwanan na. Iti sabaling nga anggulo ti CCTV makita as solido a semento ti pinidot na nga inbansag ken napuntaan ti abaga a paset ti maysa nga individual. Kalpasan ti insidente pimanaw ti lalaki. Napasamak daytoy iti panganan iti paset ti Zone 7 Bangged pasado alas 3 iti Malem Kalman. Istorya ti nabatuan ni Neri naklaat lang isunan nga da nagtupak anadagsen iti abaga na apaman ana ibisuna ti halo-halo nga order ti customer da. Nakatalikod ang DJ ma'am, di pa nang disto di halo-halon ma'am, tapos nag-side knock. Kung napaspasongatan nga damo bigla nga dimagsa nga naipala daw ito'y kun ma'am. Amo mo nga bato? Han ma'am, ang mo. Di kwan, di nakarina ka nga dari bansag kingkat. Nagkuha na ma'am, bigla na nakaangos ma'am. Tapos ginigamag tapos timaraya pa na nagsangsay DJ ma'am. Nagtugaw. Nagnervyos ma'am tapos sila na makakaangosan ma'am. Nagyamyaman na ma'am tang nga to'y ulo. Kung natagtagi ko ka ti panganan, mapapati nga adaan mental illness ti nagbansag. Kenda ito yung ti maikadwa apan ang bansag na ti pesto da. Pagyamanan da as saan anairaman dagiti agdama a customer da. Ti plano di kadwa kunana mat orehaanan kunana ngem ti ururayan mi kat umay di jimpos kun nun yan ti makamamo ti pam di tao kumakat ururayan mi nga umay da kasi nagchat mi min kanyak nga karuba naket karuba mi data imbaga kini mamang kun nga umay da dita reji pamilya naket ginga di ururayan mi di kalman ginga narabi awam mo tin imay tilang dispenser mat lang kumaakan tilang kalikaguman mi kumakat ti buong nga pamilya na bantayan da kumakan handa ko mga palubusan ng tapnanhan ulit nga mapasamak de jayan kasi ang mabalin suna nga makapatay ma'am suna ang urin no bato ko na kunam de jay ket makadisgrasya ag lalo ti ubing nganda ngam amo. Sumagmamanumet nga individual ti nagkuna a biktima damet ti panagbansag ti lalaki. Iti daytamet lang nga aldaw, maibasarmet lang iti ala ti CCTV, imunan ang nagbansag ti lalaki, iti may sa abalay iti matlaing paset ti Zone 7 Bangged. Istorya ni Dexter, nakita na ang naglabas ti lalaki, ngem naklat isuna idi nagsubli. Nagsubli, imunog di gate, tapos pagbigla nga bimatosunan mo, so nakigtot kami, di pa nang bugkaw ko kanya na kahit kukumangan na ituloy, pero han nga... Sitaan mo siya, ma'am? Yes, ma'am. Tapno, agbuting lang ko, ma'am. Pangbutang ko lang tapno ng agbato. Pero, imbato na lang ta. So, luckily, ma'am, awan tinapuntaan kanya mi. Di bote lang, di stormy ti napuntaan. Pambuk nga doon diferensya na. So, nga, hamilat ta nga pinatpatulan. So, pinapanaw mi, rimbar mo't laing. Adameten ideya na nga ugali ti lalaki ti agbansag. Saan dameten nga in-report daytoy ngem kalikagom da ang mabantayan kuma tapno saanen ang makadangran iti sabali. Naamuan a residente daytoy iti barangay Makray. Iti biyang iti opisyal ti Zone 7 kalikagom damet ang makasarita ti pamilya ti lalaki. Awan met kanyami tuturiti nga mangtiliwon no mang kwa damit tama na sa bali met ti kadabes kumadetan. Kadoin na kami ati pulis tapan kapatang di kabagyan na handa parwaren. Siyempre no da kami ladti ti mangkwa baka handa kami mula patyin ko masapol da pulis isuda ati mangibaga mismon nga handa parwaren isunan ta makadangran mutten. Lagi ko barangay official pay muti jayen ati mangkwa nga kapatang da pay mutten lagi pamilya na ko nga handa parwaren nga pulos. Jessica Boreta, Balitang Solid North.